אונז האלטן יעצט פאר די הייליגע טעג פון פורים, הבא עלינו לטובה, און ווי מער מען מאכט הכנה צו די מצוה, מען גרייט זיך אן, און מען לערנט חסידישע ספרים, מען הערט וואס די גרויסקייט פונעם טאג, נאכדעם אז ס'קומט אן דעם טאג האט מען כלים אריינצונעמען אין זיך די אור, די לעכטיגקייט וואס קומט אראפ פון אויבן. יעדע יום טוב, יעדע הייליגע טאג שבת קומט אראפ מורא'דיגע מורא'דיגע לעכט, מורא'דיגע שפע פאר א מענטש. א מענטש הייבט אן צו שפירן דעם אייבערשטן, און א מענטש הייבט אן צו שפירן אז דער אייבערשטער איז איבעראל, און אלעס קומט פונעם אייבערשטן, דער מענטש ווערט מורא'דיג רייך דורך דעם, מורא'דיג גליקליך דורך דעם, אבער ווי מער א מענטש גרייט זיך אן פאר דעם, מאכט ער כלים, ער זאל קענען ארייננעמען אין זיך די לעכטיגקייט, אז נישט, ער גייט דורך דעם טאג, ער ווייסט נישט וואס צו טון אום טאג, ס'קומט פורים, זעט בחורים דרייען זיך ארום, ער ווייסט נישט וואס צו טון, ער ווייסט נישט וואס צו טון, ער ווייסט מ'דארף, מ'דארף זיין פרייליך, ער טאנצט, ער מאכט משוגע מענטשן, ער שרייט אין די גאסן, ער לויפט ארום, ער ווייסט נישט וואס פורים איז, ער ווייסט נישט וואס פורים איז. מען לערנט הלכות פאר דעם, מען הערט די גרויסקייט פונעם טאג פון פורים, פורים שטייט כל הפושט יד נותנים לו, ווער ס'שטרעקט אויס די האנט דעם געבט מען, און צדיקים האבן געזאגט אז ס'גייט ארויף אויף תפילה, ס'איז נישט מדקדק אויף גארנישט, וואס א מענטש בעט און ווער ס'בעט. געבט מען אים, כל הפושט יד נותנים לו, א מענטש בעט דעם אייבערשטן, רבונו של עולם העלף מיך ארויס, כ'האב א צרה, כ'האב א פראבלעם, כ'בין א אלטע בחור, כ'וויל א חתן ווערן, כ'האב נישט קיין שידוך, אויף אידיש, גיס זיך אויס די הארץ, דער אייבערשטער העלפט, דער אייבערשטער העלפט, דאס איז די גרויסקייט א מענטש געוויינט זיך איין צו רעדן צום אייבערשטן, עטס זאלטס וויסן וואס מיינט רעדן צום אייבערשטן, די בחורים זאלן וויסן, די מענטשן זאלן וויסן, וואס מען באקומט אז מען רעדט צום אייבערשטן. וואלט יעדער איינער אפגעלאזט אלע השתדלות'ן, אלע זאכן וואס זאל שייך און וואלט אלעס געלאפן צום אייבערשטן, און וואלט צוריק זיך נאר געקערט צום אייבערשטן, און דאס איז זיין די עבודה וואס משיח וועט אריינברענגען אין די וועלט, משיח וועט אייננעמען די וועלט מיט תפילה, משיח וועט מסביר זיין פאר יעדן איינעם, וועט אריינברענגען אזא מין לעכטיגקייט אז יעדער איינער וועט שפירן דער אייבערשטער איז דא, דער אייבערשטער איז פאר מיר, און וואס איך וויל קען איך בעטן פון אים. משיח איז אותיות מסיח, מסיח אינו וועט מאכן שמועסן שטומע מענטשן, א מענטש וואס ער רעדט נישט צום אייבערשטן, ער ווערט נישט געקאונט ווי א מענטש וואס ער רעדט צום אייבערשטן, אזוי ווי דא אויף די וועלט א מענטש רעדט נישט איז ער א שטומער, אויבן אין הימל א מענטש רעדט נישט קיין לשון קודש, ער רעדט נישט קיין הייליגע זאכן, קיין ער דאווענט נישט, ער לערנט נישט, ער רעדט נישט צום אייבערשטן, דער מענטש איז א שטומע מענטש. ווען איך שטים, און משיח, משיח'ס ארבעט וועט זיין אריינצוברענגען אין יעדן אין אלע שטומע מענטשן, אז יעדער איינער זאל אנהייבן צו רעדן צום אייבערשטן. ווי זאל איך רעדן צום אייבערשטן? וואס ס'באדערט דיר? א בחור, א עלטערע בחור, א בחור וויל חתונה האבן, און קיינער פארשטייט נישט קיין בחור די צער פון א בחור, קיינער פארשטייט נישט, בפרט ווען א בחור איז שוין, ער דארף שוין חתונה האבן, ער האט נאך פאר זיך נאך עלטערע שוועסטערס און עלטערע ברידערס, ער זעט אים אויס, די יצר הרע צוברעכט אים אזוי שטארק אין זיין מח אז ער וועט שוין נישט קיין חתן ווערן. פאר די דרייסיג יאר, איז שפעט שפעט, אזוי צובראכן, אזוי צובראכן, אבער א מענטש זאל וויסן אז מען קען רעדן צום אייבערשטן, א בחור האט א צרה, וויל חתונה האבן, אדער ער האט נאך ברידערס העכער זיך, שוועסטערס העכער זיך, בעט דער אייבערשטער, בעט דער אייבערשטער, מען זוכט סגולות, יעדער איינער זוכט סגולות, חתנים בחורים, צו שיר השירים, און מען זאגט פרק שירה, צו אנדערע זאכן, דאס מאכט מען גארנישט אוועק, קיין שום סגולה מאכט מען נישט אוועק. אבער מענטשן זאלן וויסן די גרעסטע סגולה, די גרעסטע עצה און די גרעסטע ישועה איז ווען דו גייסט צו דיין טאטן אין הימל, דו גייסט צום אייבערשטן און דו שמועסט דיך אויס די הארץ צו אים, זאגסט רבונו של עולם איך וויל א חתן ווערן, רבונו של עולם איך האב א עלטערע ברודער פאר מיך, א עלטערע שוועסטער, איך זע נישט קיין וועג, איך האב צוויי ברידערס, איך האב א ברודער מיט א שוועסטער, איך האב צוויי שוועסטערס, יעדער איינער וואס ער האט, צו א בחור האט א צרה, א צווייטע צרה, ער פילט נישט גוט, קיינער פארשטייט מיך נישט, קיינער קען מיך נישט העלפן, און איך קען מיך נישט ארויסזען פון דעם. איינער ליידט אויף די מחלה, איינער ליידט אויף א צווייטע מחלה, ס'נישט קיין חילוק, יעדער איינער מיט זיין צרה. בעט די אייבערשטער, רבונו של עולם העלף מיך ארויס, דו ביסט די דאקטער פון די וועלט, דו ביסט די רופא נאמן, דו ביסט די באגלייבטע דאקטער, העלף מיך ארויס, מאך א תפילה אויף אידיש, רעד דיך אויס די הארץ צום אייבערשטן, עסט זען דער אייבערשטער וועט דיר העלפן. א בחור האט א צרה, כ'האב זייער הנאה אז מ'פארשפרייט ווען מ'געט ארויס די סידיס, און מ'פארשפרייט עס צו אנדערע בחורים, ס'איז אנגעקומען סידיס אין עפעס א ישיבה, כ'האב דארט א תלמיד, כ'האב זיי געלערנט דא אמאל. א בחור צוגעקומען צום זאגן, איינער געברענגט די סידי דארט כדי צו מאכן חוזק. איינער פון די זענען קעגן די ישיבה, האבן געוואלט פארשפרייטן צווישן די בחורים. א בחור גייט צו צו אים, זאלסט וויסן, זאג פאר דיין ראש ישיבה. ער האט זיך אויסגערעדט די הארץ, מיין טאטע איז געווען א גרויסער עושר, און ער האט פארלוירן די געלט, און. קיינעם נישט וועם צו רעדן, ס'איז אזוי חושך אין שטוב, די ערשטע מאל איך הער א דרשה, איינער זאגט עפעס א גוט ווארט, איינער קען מיט מיר רעדן צום אייבערשטן, ער האט ממש אויפגעלעבט, ער האט איבער פאר פאר די ראש ישיבה די דרשות מיט ממש אקסידזשען, ער האט זיך ממש ממש מחיה מתים געווען, קיינער קיינער פארשטייט עס נישט, קיינער ווייסט נישט אינדרויסן, קיינער גייט דיך נישט פארציילן פאר יעדער איינער ווייסט אבער א רחמנות, מיין טאטע האט אנגעזעצט די געלט, מיין טאטע האט אנגעזעצט די געלט, קיינער ווייסט עס נישט. אין שטוב איז פינסטער, אין שטוב איז דא חובות, הייב נישט אויף קיין פאון, זיי האבן מורא די בעלי חובות קאלן, דו ווייסט נישט ווי איינצוקויפן, און דער בחור, יעדער איינער מיינט אין כיתה אין ישיבה אז ער איז עפעס א גרויסע עושר, און ער דארף שפילן ווי אן עושר, ער איז צובראכן און צוזעצט, ער זעט נישט קיין וועג ארויס, ס'איז חושך געווארן. די זעלבע זאך ביי עושר אליינס, א מענטש זיצט אויפן קאוטש, האט אנגעזעצט געלט, ער וויל זיך נישט אויפשטעלן, ער האט אנגעזעצט די געלט, זאלסט וויסן דו האסט א עצה טייער קינד, דו קענסט רעדן צום אייבערשטן, דער אייבערשטער פירט דיך אויס, דער אייבערשטער העלפט דיך, דער אייבערשטער העלפט דיך, אויף דעם די יצר הרע ברענגט אריין אזעלכע ספיקות אין א מענטש, דער אייבערשטער דארף מיך? ווער זאגט? ווער זאגט ער הערט מיך בכלל אויס? אם תמצא לומר לאמיר זאגן אפילו ער הערט מיך, ער הערט טאקע אויס מענטשן אבער איך האב דאך געטון זייער אסאך עבירות, מיך העט ער נישט אויסהערן. אדער אפילו איך האב נישט געטון קיין עבירות, ברענגט מיך א פלעינע יופי, ס'איז א פאוויש, ווער דארף מיך, דער אייבערשטער געב אויסהערן. דאס קומט פון עמלק. שטייט אין צדיקים עמלק איז בגימטריא ספק. רעכן אויס עין מ' ל' ק', רעכן אויס סמך פ' ק', ספק איז עמלק. עמלק ברענגט אריין ספיקות אין דעם אמונה. ער וויל אריין ברענגען ספיקות, מאך נישט דיין דעת, מאך נישט דעת זיין א מענטש פון אמונה, ער טראכט פונעם אייבערשטן, ער ווייסט איך האב איין האפענונג דער אייבערשטער וועט מיך העלפן, הייבט ער אן די סמך מם די יצר הרע הייבט אן צו טראכטן ניין, דו וועסט שוין נישט האבן קיין תקווה, דו וועסט שוין נישט האבן קיין תקנה, אדער א בחור טראכט, אה, איך האב שוין באקומען ברוך השם א עצה צו רעדן צום אייבערשטן, ניין, קליינע בחורים קענען נישט רעדן צום אייבערשטן, זאלסטו גוט געדענקען די מעשה פון בעל שם טוב, ס'איז כדאי נאכאמאל איבערצוחזר'ן די מעשה פאר די בחורים קענען די מעשה. ס'איז געווען אמאל א מעשה, דער בעל שם טוב איז נישט געבוירן געווארן, און זיין מאמע איז גלייך אוועק ווען ער איז געבוירן. בעל שם טוב'ס מאמע איז גלייך אוועק ווען ער איז געבוירן. ער איז געווען זייער אלט, ער האט געהאט קינדער. זיין טאטע איז אויך געווען זייער אלט, נאר האט רחמנות געהאט פון אים אין הימל האט מען אים צוגעגעבן נאך פינף יאר, כדי אז דער בעל שם טוב, געווען א קליינער יונגעל, ער האט געהייסן ישראל, גערופן ישראליק, ער זאל זיך קענען אביסל, איינער זאל זיך אומקוקן אויף אים. זיין טאטע דער רופט אים אריין איין טאג, ער איז שוין געווען הונדערט און פינף יאר אלט, ער זאגט אים סרולי, ס'איז געקומען מיין צייט, איך גיי פון דער וועלט, כדרך כל הארץ, ווי יעדער איינער גייט, איך גיי שטארבן, זאלסט וויסן איין זאך, דו ביסט נישט אליינס, אפילו עס דאכט זיך דו ביסט א יתום פון טאטע און מאמע, זאלסט וויסן אבער דער אייבערשטער איז מיט דיר, דער אייבערשטער איז אין דיר, ביי דיר, לעבן דיר, וואס דו דארפסט בעט דער אייבערשטער. און א קליין יונגל האט נישט פארשטאנען צו סאך, אבער ער האט געזען ווי זיין טאטע גייט אריין אין בעט, מאכט צו די אויגן, און ער הייבט אן רעדן צו זיין טאטע, טאטי, אהער, טאטי אהין, איך בין הונגעריג, ער ענטפערט אים נישט, געווארן זייער צובראכן, האט אנגעפאנגען וויינען, ער האט געמאכט א רעש, און די חברה קדישא פון די שטאט איז זיך צוזאמגעקומען, מען האט געהערט ווי די טאטע, און קיינער האט זיך נישט אומגעקוקט אויף דעם קליינעם קינד, און ער איז געווען א יתום פון טאטע און מאמע, נישט געווען קיין משפחה, ס'איז גארנישט געווען, נישט געווען קיין בית לפליטות, ס'איז נישט געווען ווער זאל קעיר נעמען פון אים, ער האט זיך ארומגעדרייט א קליינע יונגעלע פון כיתה א', פינף יאר. ער איז געווארן זייער זייער צובראכן. פלוצלינג איז אים אריינגעקומען אין מחשבה די לעצטע ווערטער פון די צוואה וואס די טאטע האט אים איבערגעלאזט, זאלסט פון קיינעם נישט מורא האבן דו ביסט נישט אליינס, דו ביסט נישט אליינס. וואס דו דארפסט בעט די אייבערשטער, די אייבערשטער איז אין דיר, ביי דיר, לעבן דיר. שוין האט ער אנגעפאנגען רעדן צום אייבערשטן, רבונו של עולם העלף מיך ארויס איך בין זייער הונגעריג איך דארף סאפער, העלף מיך ארויס דארף א פיינע סאפער, און ער שפאצירט אזוי אויף די גאס, און ווי וועל איך האבן סאפער, רבונו של עולם געב מיך סאפער איך בין הונגעריג, האט דער אייבערשטער געהאלפן, א איד איז אים קעגן געקומען אין די שטאט און ער פרעגט אים, סרולי שוין געהאט היינט סאפער? פלאי פלאים, איך האב אפילו נישט געבעטן דעם מענטש, זאגט ער ניין איך האב נאכנישט געהאט קיין סאפער, נו אפשר קומסטו צו מיר אהיים עסן? און אהיים גענומען זיך עסן. שכוח אייבערשטער, האט ער שוין געדאנקט די אייבערשטער שטילערהייט, רבונו של עולם איך דאנק דיך און איך לויב דיך אז א איד האט רחמנות געהאט אויף מיר און מיך אריינגענומען און דיך און געגעבן צו עסן. נאכדעם איז ער געווארן הונגעריג געדארפט פרישטאג, געבעטן די אייבערשטער רבונו של עולם העלף מיך ארויס איך דארף פרישטאג, קיינער קוקט מיך קיינער קוקט זיך נישט אום אויף מיר איך בין א יתום. נאכדעם האט ער געדארפט קליידער און ער האט געדארפט כל מיני זאכן וואס ער האט געדארפט, וואס ער האט געדארפט האט ער גערעדט צו די אייבערשטער און די אייבערשטער האט אים געהאלפן אזוי איז ער געווארן דער בעל שם טוב, מיין טייערע בחור, טייערע בחור, זאלסט וויסן דו ביסט נישט אליינס, אפילו דו שפירסט דיך ווי א יתום, דו שפירסט דיך ווי קיינער פארשטייט דיך נישט, האסט אזא צרה וואס דו קענסט עס נישט אויסרעדן, נישט פאר דיין חבר, נישט פאר דיין ראש ישיבה, נישט פאר דיין מגיד שיעור, דו קענסט אפילו נישט אויסרעדן פאר דיין טאטע מאמע, פאר קיין ברודער, אדער ביסט דורכגעפאלן.